Zdravím všetkých poslucháčov. 365, som tu. 19.4.2012. Bohuško. Čau. A toto je ďalší diel 365. Včera to bolo husté, tak to má byť. A chceš žiť, tak musíš preto niečo urobiť. V práci pohoda, na šatni samé nezmysly. Ak nemusím, nad blbosťami nemyslím. Po práci ďalší chalan príde nahrávať. A ja ako z ich spievam, je to paráda. Keď sa golo v rantu dobrý rap podáva, som ako D a prestávam sa ovládať. Vrátim sa k battle z budky, je to freestyle hra. Náš chval má Lukaso, že to na konci vzdal. Páč, ak by to neposral, tak by aj Elkeša dal. Ale život je tom, aby sa človek zlepšoval. Okej, dnes je tu Borec, čo tiež dáva vety. Není to nikto iný než náš chvalák Redy. Nahrávame rapy, presne ako vtedy. Metaforicky sa opisujú životné zmeny. Meno hostia poznáš, tak sa dobre priprav. Nemusí to byť text, dnes bude stačiť freestyle. No a na konci refrén, hasta la vista za 365. Tvoj Bohuš poetista. Kdo? Kdo? Tvoj Bohuš poetista. Jo. Pojď pod so mnou, dáme rapy v repre. Pre Bohuška na 365, jak na Subway Series, tam dole v metre. Ideme underground, naplno a večne. Pojď pod so mnou, dáme rapy v repre. Pre Bohuška na 365, jak na Subway Series, tam dole v metre. Je to underground, jo, naplno a večne. Já jsem tady u Bohuška v Reprostudiu, 365 denník píšeme tu spolu. Je to freestyle u nás doma, Reprostudio tě vítá. A jak to bylo dneska? No celkem pohoda, v půl šestý vstávačky. Pak na praxi vařit pro tři kačky. No mě to baví vážně hrozně moc, když musím dělat svíčkovou tři tuny. No je to pro mě fakt moc, no je to radost, když pak jdu za mojí baby. Nahrajem spolu track v repru a pak to cedí, pak to sedí, ty to cítíš, když vyjde CDčko a ty si to v hlavě pustíš. Pustíš si to pěkně z obou stran do levýho, od pravýho ucha. No to tě baví, mě to nebaví, mě jo, proč ne? Je to lepší, než když potkáš feťáka, který ti řekne, že tě zabije. No, zabil bych ho taky, když mě chce píchnout jehlou, no dám mu facky. Levá, pravá strana, tak to má být, ale radši u Bohuška dám si pivo, brčko, taky. Taky si dáme to druhý brčko, ať tě jdu domů vypálenej, no. A teďko, tečko, tečko, dvojtečko, otazničkem, dáme si prdel. No, troj pivo som si teraz kámo dal, a tu na Redim som si zafreestyloval. On vraj postral hovno, dobrý track nahral, a ja som teraz pre vás urobil 365, presne tak, jak ju počuješ. Takže sa s vami lúčim a zajtra bude ďalší diel. Majte sa krásne, zdraví vás Bohuško, ne z Plzne, ale z Prahy, z Repro Štúdia. Už si to dneska 8-krát počul na bíte Jurassic 5, moja jedna z najobľúbenejších skupín, lebo to je fakt úplne ukludňovačka. Dobrú noc, čau, vy kukači.